Nogni Rangchak Richak tei Rangni rok bebak paisuri Khogwi Twlangkha Nogni Borok Kwrwisani Nogo Beraya Thangsani Horchani Horo Sraisai Nog Bukjak Twlangkha Sikok ro O Sikok khogjakmani pati wanama singsa pati mung patikha Ramdas Para Dinabandhu Post Office tei Budhjung Nagaro thanani Subol Debormani nukhungo Mia sanja joraono borok ni bwthainik Subol Deborma bini kami khumulungo beraya thangmani a joraono nainani bagi bubaina Omri Debormano Nogni chabirok Twlangkha phano horo naithailia hungari naithaichirino O Sikok mani Khogwi Twlangmani nogo nog tala sabaijak tei nog bisingni almari rok tala sabaijak wanama singsa o pati mungo Rangchakni manui kwbangma tei rangri khogjakmani jotoi 15 lakh swk rangmarini manui kama khana hnei saikhana rakha Subol Debormani nukhung wana laijak tei chacharara nokhabai klaijak nukhung luk o Sikok rokno koikha kiflirna bagi tei je lukrok Rangchak phalarok thangka hingke nugui tongkhe kisa romnani eba thanao thahonani bagi kok sahorka kok tuma thunaroni bisingtui kostokhe baniya khlai ajimani o rangrokno bahike taise kiflimanai hnei khorogo nokhabai klaijak Subol Debormani nukhung abgui Sikok rokno tei kubuni thayobo mani khogya tongnani bagi komai baksano je nugnai rok bahaino nukhung derawi tongmano subanani bagi khogjakni mani rok kebo phalna thangke sahorna bagi koikha kok tuma thunaroni bisingtui Engko sarini pasta rogo thangkanang an nogo berajani umulungo engke talaro ruya koi nohor thangka engke pungai thangke nogo Sikok hapkani khana kata ani baini busla noro sabi kalang thangmani bo pungai ke wahada rok nan phaicha tok rok phewna ne pun rok phewna ne haipro ke bo nukhata nukhangka anu saka muwa umtem tingsa engke aji sini namu base phaike haina bemani nukha ba hinyo obo to parani borok elkani borok sara to obo tai kebo iya mia thangpur obo iya kan nungis to khana ta nogo borok rui abni bagai no sujug manja khana ombe ni wanso kata angke tam koma khanu nuk bebang no sorno je to mani Rangchak ni manai to mani bebang no tang thangma ke ga rang rok tong maro bo tang ba ke beng sa Rangchak rok dos mari ni Rangchak ni mari pren 15 lakh rok ni uporangan kes rang 50,000 to ini kan tam khai angko Tripura state affair angko tiasa khai to khana rok kun complaint rakhi thana complaint khai ke tabo 10 ta somoi thangai application ro phani saka application dine 10 ta somoi ke je Khogwi tongnai rok ba borok rok nai boto nungnai tam sanam abo to borok mani rok kifli ro phaike ba salai nin tongpang khe je talngai rok mangha ka ba nin almung Subol Deborma para Ramnat Kopra angka Dinabandhu Post Office Dinabandhu Budhjung Nagaro PS Rangchak Richak objoto kamai kha rang bo 50,000 ga Rangchak bo emni kori himana 15 lakh rongni upaka uporcheng manan agin dina samsung ka tabu te bari khana ga joton sitalang bai kheborong kon sikalang liya bai ke hab o ma phang to ga te talari kalang manai tin bom pokho ko hab kemno kun sonjo hor ko to sabo rok khokona abo to saimiya matam khai buni elakan boro saimanai sino elakan borong saimanai kyabo ba aron gana gini borong abo jogajog tong nabo amsike Khogwi manu nok bisirong ni mane rong no nor koito thongni nok mia saring ni 5 o thanguso ni koita rok khokona kun sonjo hor tama mane koita rok khokona abo wati wakha wati rogon khokana honi bata nongni ake rong no khokana boro thế hả? Cái giờ giờ phong phẳng là thằng cái bùi tê chọn sao đó cái sao mà sao được vậy thôi? Cái cái mà nó nặng này chứ, mà này bùi xuống nó sao tôi tay có mà này phong này lúc đó phá lên như vậy là bao ba cái coi cái xong bùi nhau balakongsa basu derbori jungka jon ka wakum koto jorsa maka rangsin centang noi
ओमफ्राय रिं कट' कट' जरसा दङ टप गोलोक गोलोक न 5 जरा दङ ओमफ्राय ये सिस्टेम कानि नपुरक दं तारुक फानिखाय आमसुक के रां केस के बसे तो रां केस ओमफ्राय 50,000 कावन के न बाबू जे खोगि तंनाय दङ बा ताम सानाय बरन ताम कक सानाय ताम बो बाके फिरम जेसेका बनो बरं खगै फन तलांखा ब जेसेका बनो रो फाइतो आबनो साता अंखाय आसो रांनि माने बोले आबो हाइते आनि मुंका अर्चना देबो न tin moi song miyawo muani para thango mane bini baginane min bade jane bosajane bade bo gani jago noksai bere kalangkha na funga kya bosawoi makang suna sakang waga darane gate khulupro odoga ki sagai khulujang nokha do nungmani yagulo ang habliya nok bisingo tebisang yang te guri wo yang noga nai fejoka aro tala bokhojang nokhangkai oboni pore kai tomongkha ang nogo khaichi thanga khai thanga ama sorno tai dara songna hintu bakya hintu woi halai hawoi noga hamoni yagulo godres ok yang godres ok bokhojang nokha nungmani pore ga moisino khung khayoka te jate gustirna amsani ta ya gana gini gorno khung khain pore khaibi iko obostha ta yasunata स्टेप न संजय फरक सन्देह तो केमन नुमा बकरै ताबो समन हनै खलायनाय अन्ते हाइटाय ताम वन सुखनि वन